grupie aktywność społeczna, zawodowa, edukacyjna i publiczna osób starszych. To, co jest, myślę, że takim dobrym podsumowaniem naszej dyskusji, to na pewno takie słowa, które sobie zapisałam dosłownie, że seniorzy to jest rynek. Stanisław jest autorem tego cytatu. Rynek w sensie takim, że to jest potencjał, który trzeba wykorzystać, tak, w różnych obszarach. I jako potencjał taki, który to, że uczestniczycie Państwo w różnego rodzaju klubach, uczęszczacie do Uniwersytetu Trzeciego Wieku, to powoduje, że jesteście dobrym przekaźnikiem informacji, jeżeli mogę tak powiedzieć, tak? Że ta informacja, jeżeli się u Was znajdzie, to nawet może wędrować od sąsiada do sąsiada i ta aktywność społeczna seniorów może się zwiększyć. Ale też seniorzy jako potencjał taki po prostu dla rozwoju infrastruktury, która jest Wam potrzebna, tak? Mówiliśmy o tym, że są potrzebne ławki w przestrzeni publicznej, że jak senior wędruje od miejsca do miejsca, to musi mieć gdzie przycupnąć, żeby sobie odetchnąć, że warto, żeby były takie miejsca odpoczynku, jakieś takie mini ogródki na osiedlach, tak? Zielone miejsca, w których seniorzy mogą sobie przysiąść i odpocząć, posiedzieć razem i porozmawiać. Mówiliśmy też o różnego rodzaju barierach takich architektonicznych, tak? Tu schody, tam schody, brak windy, czy przejścia dla pieszych w takich miejscach, gdzie rzeczywiście seniorowi tu musi biec, żeby zdążyć na przykład na zielonym świetle. To, co się pojawiło, to też kwestia oferty kulturalnej, że ona jest duża, ale jest płatna. I że trudno seniorowi z tej emerytury czy renty wyciągnąć te 80 czy 90 zł, żeby zapłacić za bilet. Że warto by było, żeby te instytucje kultury zniżki dla seniorów dawały większe niż są w tej chwili, tak? Że warto, żeby to była połowa ceny takiej normalnej, którą płacą pozostali mieszkańcy. Ale Państwo też wskazywaliście, że oferta organizacji pozarządowych, klubów seniora, uniwersytetu, że ona jest naprawdę bardzo duża i ona dla tych osób, które chcą skorzystać, to ona jest wystarczająca i z niej można śmiało korzystać. I też cenna informacja taka, że jest mnóstwo aktywności nie bezpłatnych, z których można korzystać, tylko że ona nie dociera, ta informacja o tym, że one są, nie dociera tak jak powinna docierać, tak? Nie dociera do wszystkich, ona nie jest nigdzie zebrana, żeby można było to znaleźć w jednym miejscu, a internet nie jest jedynym źródłem informacji, tak? Że też seniorzy rzadziej korzystają z internetu.